Diretór Jerál Fundasaun Mahein, Abel Amaral, hala'o audiénsia ho Komisaun B kona-ba lei organizasaun kriminál. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Abel Amaral, ba jornalista sira hafoin audiénsia ho Komisaun B Parlamentu Nasionál Dili, kinta-feira, loron 20 fulan Outubru tinan ne'e hateten, Fundasaun Mahein apresia Parlamentu liuliu ba Komisaun B ne'ebé maka ho inisiativa halo lei organizasaun kriminál. Maibé Fundasaun Mahein hakarak atu agradese ba Parlamentu Nasionál, liuliu Komisaun A, ne'ebé maka ho inisiativa de halo lei LOIK. Ne'ebé ami mai aprezenta ami-nia finding sira ligadu ho lei LOIK ne'e rasik. Ne'ebé ami mai hato'o ba Komisaun B atu haree poténsia konflitu ka dezentendimentu ka desmotiva ba instituisaun sira seluk, liuliu iha investigasaun kriminál nian. Komunidade, sosiedade no públiku husu atu Parlamentu Nasionál prodús ne'ebé forte hodi asegura estabilidade nasaun. Reportajen Celestina Falo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.